Ya, ¿Ya? ya. Buenas tardes, gente. ¿Cómo están? No me interesa, solamente si son las preguntas que pues, alguien que hace videos en YouTube pues realiza, ¿no? De nueva ocasión, pues ignoro completamente el tiempo del día en el que estén checando este video. Si es de día, bueno, si es en la mañana, si es en la tarde, si es en la noche. El tema de hoy, me siento bien raro diciendo el tema de hoy. Me siento como que muy tonto diciéndolo. Bueno, de lo que vamos a hablar esta vez es mi experiencia al no hablar por 4 horas. Sí, tuve que quedarme callado 4 horas, lo cual es muy difícil en mi persona, pues porque yo siempre me caracterizo por estar hablando. No siempre de cosas buenas o de cosas malas, sino solo decir muchas tonterías, pero ese no es el punto. Mi experiencia al momento de hacer este tipo de experimento, bueno, primero los voy a poner en contexto, ¿va? Esto lo realicé en el Parque Ambiental Bicentenario que se ubica en Metepec. Entonces yo fui a jugar, como habitualmente lo hago los domingos, jugar un poquito de fútbol y pues convivir con los compañeros de allá, ¿no? De primera instancia pues salí desde mi casa. Aquí de veras cambiamos de locación. Esta es la casa donde yo vivo. Donde ahí me cuesta mucho trabajo subir cuando estoy ebrio por esas escaleras. Son como de la muerte. Al momento de salir aquí de mi casa, mi mamá me preguntó que a dónde iba, porque se preocupó por mí. Y yo no le respondí, yo solamente agarré mis llaves y me salí. Y dijimos así como de, supongo que pensó que pues estaba enojado o cosas así. Es lo primero que te preguntan. También me pasó en la cancha de que, o sea, ¿por qué estás callado? No, pues yo no les podía decir nada, solamente pues como de, yo no puedo hablar. Así como que lenguaje de mis señas, ¿no? O sea, según yo sí me daba a entender, pero pues ellos nunca me comprendieron. Y se enojaron. Así fue así como, o sea, si tan solo te puedo decir que es por un experimento, como por una nueva experiencia, pues igual te lo decía, pero pues yo no podía hablar. Me voy con uno de mis mejores amigos, con mi carnal Carlos, y él también me preguntó que por qué estaba muy callado. Yo no le podía decir nada, solamente me limité a poner mis audífonos y escuchar música. Ya cuando llegamos al parque, pues también pasamos al Oxxo a comprar unas botellas de agua, y regularmente yo soy el que pago. Entonces, en el momento de que pues yo pago y todo el rollo, me se me hace como que de muy mala educación que una persona no te dé los buenos días cuando está solicitando un servicio. Entonces fue un poco incómodo para mí el hecho de llegar con el cajero y no decirle los buenos días, pues va a hacer esto, muchas gracias y cosas así. Me sentí muy mal conmigo mismo, pero pues el Drox se casi como, no vas a ser el primero ni el último que no me va a dar los buenos días. Al momento de estar en el campo, ya la convivencia fue un poco muy difícil. Fue muy difícil, porque yo trataba de que me hicieran caso, de que me pasaran el balón, pero no podían, no me ubicaban, solamente levantaba la mano como pendejo y no me hacían caso. Entonces fue así como de, me frustraba bastante y me frustré bastante. Entonces eso también provocó problemas porque me empezaban a gritar de que parecía un pinche mudo, que no sé qué, que tenía, que qué onda, si había algún problema con ellos. Y pues igual no les dije nada, no pude decirles nada. Y eso causó como que muchos problemas en el equipo donde yo estuve esta vez. Y pues me terminaron sacando. Ya no quisieron que jugara con ellos. Y pues yo tampoco podía decirles nada porque el chiste era que no hablara. Entonces yo empecé a hacer esto a las 8 de la mañana. Y esto culminó a las 12 de la tarde. En ese rato es en el que habitualmente yo los domingos pues estoy en el parque que pues ya les había mencionado. Entonces sí, básicamente fue estar en la cancha sin hablar. Se me dificultó bastante porque por más que trataba de programarme para no hablar, siempre emitía como que sonidos raros, ¿no? Tipo gemidos para que me hicieran caso, pero ni aún así, o sea, ni levantamos la mano ni nada. Entonces pues sí me terminaron sacando de jugar. No quisieron que yo pues jugara con ellos. Fue algo muy, muy triste, pero pues supongo que son las vivencias que tú tienes que adquirir, ¿no? El hecho de sentirte como una persona que tal vez no tenga la capacidad de hablar, pues sí, es muy difícil. Pero me di cuenta de que no limita tu comunicación, que es al fin y al cabo lo que trata el tema académico, que es ¿cómo se llamaba esta cosa? Era la comunicación no verbal. Entonces podemos entender que pues la comunicación no siempre tiene que ser hablada,
También puede ser mediante gestos o mediante sonidos no articulados. El hecho de que tú emitas un sonido, pues no quiere decir que estés hablando, ¿verdad? Entonces, también este video se iba a tratar de la experiencia que yo debía de pasar al llegar a una tienda de abarrotes y pedir ciertos alimentos, pero solamente por señas. No tenía que hablar y tenía que aún así pedirlos. Y pues obviamente la persona que me llegase a atender pues no debía de tener conocimiento previo de que yo iba a realizar esa actividad. Y la neta no la hice, porque aquí son muy groseros. Y neta yo considero que si lo hubiera hecho me hubieran insultado o querido pegar. Aparte de que no es como que aquí tengamos muchas tiendas, ¿no? O sea, vivo en una zona no tan... O sea, sí está poblada, pero tiene muchas tiendas. Entonces, la neta sí tenía ganas de hacerlo. Pero consideré bastantes factores que pues por aquí pasan porque es medio inseguro. Entonces fue así como de, no. La neta es que iba a perder más de lo que iba a ganar. Entonces es por ello que pues no hice ese pequeño proyectito que también me hubiera gustado realizar, pero pues que no quise hacerlo. Entonces este es todo este video de esta semana. Ya les había dicho la semana pasada que pues no sabía si iba a ser otro. Y pues esto les voy a decir esta vez. No sé si voy a hacer otro video o no sé ni siquiera de qué vaya a ser. Y también algunas personas que me pidieron saludos, la verdad es que no recuerdo quién. No, es muy padre saber que personas pues ven tus videos, ¿no? Y que te digan, no, ya no chingues, manden un saludo, cosas así, aunque sea en broma. Así que pues a todas las personas que me solicitaron algún saludo, como yo no me acuerdo quién fue, pues así, nada más, un saludo. Me siento raro. Neta es lo más ridículo que he llegado a hacer. Y me siento así muy ridículo. Entonces pues, ya sería todo. Espero que les haya gustado este video. Y pues, sigan viendo el video. Me di cuenta, aunque se ría, la persona que me está grabando se está riendo porque yo diga esto. Pero me siento genial porque tengo 120 reproducciones en el video anterior. Y el primero de Draw My Life tiene como 50 y la mitad son mías. Porque me gustó mucho ese video. Sí, de hecho creo que son de todas esas pistas son de ella. Entonces pues es muy padre saber que al menos a 2 personas que se relacionen conmigo, pues que les haya gustado lo que estoy haciendo, ¿no? Que no es por gusto, es por obligación académica. Y pues igual sigo sin entender por qué un licenciado en lenguas tiene que hacer esto. Pero lo estoy entendiendo más o menos. Así que yo creo que el profesor está cumpliendo con sus obligaciones, aunque siga sin ver los videos. Se lo vuelvo a repetir, profesor, si ve este video, dígame, me voy a dar cuenta. Bueno, supongo. Pero no se lo tome tan a pecho y no lo estoy insultando de nada. Así que espero que esté muy bien y pues muchas gracias por su atención. Ya, será eso.